uBusisiwe Mvimbana umchaze njengolahlekileyo umntwana wakhe ngoMeyi ka-2022. Ukususela ngoko akazange aphumle esihlenyuka ekhangela umntwana wakhe kwindawo zonke kuquka nomzi ogcina abangasekhoyo eGcuwa. Isicelo sami endinaso ke nanjengoko ndiye ndangena ke kumakhasi onxibelelwano ngenxa yoba ndibona uba ndihoyeki mani khe ndiyithathe intlungu yam ndiyibeke elizweni. Kulapho ke ngoku ndiphinde ndabuyela apha baphinde bandinika omnye umzimba nawe ndiwubonayo uba ngokweempawu endandiziza ngazo ngokomzimba ekwakuthiwa ucholwe enqathu azingqwamani. Andiyiva mna, andikholelwa noba umbhalo bathi ubhaliwe, kodwa ke ndicela ukukhangelisa umntanam. Emva kokuva kumakhasi onxibelelwano kaFacebook ngokucholwa komntwana oneempawu zowakhe, liye lavuseleleka ithemba kodwa usabuya nelize kwilinge lokukhangela intombi yakhe. Aquduka atapho sisuka sifonyela saye emlanjeni safika menza khupha umzimba unamatye sakhupha samntana zambe ngaphandle kanti ndiqile age yakhe nophaka 14-15 years xa simjonga umntana oyidakhi usilendo omncinci maposa ngokwawo abiza forensic wafika wathi umntana unalamatye nawo ngoba uyahamba umntana weforensic. Incindi yofuzo yesibini ejolise ekufumaneni intombi yakhe ayiqhubekanga emva kokuba lo mba uhliwe amahlongwane phezulu ngamaqela abandakanyekayo aquka umkhuseli woluntu. Make sinike uPublic Protector akhe aqhube nolu phando lenzayo kuba siphawule okokuba ulenza kwiqondo kanye elipha phezulu elibonakalayo uba ngabona bantu bangasincedisa ukuza nezi mpendulo. Isebe lezempilo ephondweni likhuphe ingxelo evakalisa uvelwano yatsho iqinisekisa inkxaso engagungqiyo ngakuBusisiwe Mvimbana nosapho lwakhe. Kwiveki ephelileyo unikwa umphandi okokuqala okoko wamchaza njengolahlekileyo umntwana wakhe ngo-2022. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eGcuwa.